İçsel duruş ve doğa bağlantısı. Güneşin ilk ışıklarıyla birlikte sırt çantasını omuzlarına alıp ormanın derinliklerine doğru yol alan genç kadın, her adımında doğayla daha iç içe geçiyor. Ağaçların arasından süzülen kuş sesleri ve ayaklarının altında çıtırdayan yapraklar, onun için huzur dolu bir melodi. Yüzündeki tebessüm, doğayla olan derin bağını gözler önüne seriyor